de que se hace calor. Esto de alrededor, relájese mi amor. Nítido, frígido sobre la inspiración. Escribo el resto lo que queda de esta canción con algo de inspiración. Metiéndole al fondo en esta sección de relajación en la iniciación. Pendiente de lo que se aprendió. Usted sabe, primo, bien barrio, lo que usted es mucho que se ha confundido. Quemado, sí, relajado. Acá por eso se queda fundido, opacado. Más de uno que porque la saca ofendido. Usted sabe cómo es representando lo mío. Hip hop de serio, con mucho criterio, así que ya sabe, pórtese serio. Lo nuestro, amplificación de amperios que suena por todo el hemisferio. Esto es mucho criterio. Consonantes que riman como los de antes, tranquilo primo. Con nosotros también rapean principiantes que tienen demasiado aguante para el desplante, por delante, por aquello y por delante, por seguir siendo los mismos de antes, como el molcuante. Demasiada lira, eso empieza de pieza a cabeza como si empieza a rezar. Y ahora con algo de delicadeza, con eso que me treza, que tizas encima de la maleza. Por mañana lo que empieza es confiesa, es esa. Ganas de seguir tallando y rompiendo liga. Digan lo que digan, seguimos estallando y componiendo esta música. Que la letra flipa, hip hop de grande gran. Lo que tenemos nosotros por ese rap bien vacilado. ¿Qué me dice? No son ni otros que dicen cómplice. Mientras los políticos que aplauden meten algo por sus narices y a sus hijos los cogen de aprendices. Qué buena por esa que me dice. ¿Qué me dice?